Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub 24 na, tshuav ib hnub ces tag kis peb yog Christmas. Ces yog li ntawd Christmas twb pib rau lawv cov nyob rau sab teb chaws hnub tuaj thiab Italy lawm, nej twb pom Pope Francis los mus xab lwm xab loos nws lub first Christmas lawm puas yog? Ces yog li ntawd kuv tsuas tham li ntawd rau nej es kuv piav me ntsis rau peb sawv daws hais tias Christmas los txog lawm thiab nej sawv daws los kuj noj tsiab peb caug thiab, kom dej tshiab los tau noj, qav tshiab los tau haus, khwv me tau ntau khwv ntau, txaus nej cov niam txiv tub coj mus ncig ntuj ncig teb na, coj los yuav vaj yuav tsev nyob, tus niam tsev los mloog tus txiv tsev hais, txiv tsev los mloog niam tsev ntuas. Peb los nyob rau tiam no nej yuav tau xyaum Liaj Foom thiab nyab nkawd. Liaj Foom twb yog tus volunteer los hlub nyab tshaj plaws ntawm lub neej lawm, nej sawv daws yuav tau xyaum li ntawd thiab. Cov txiv neej yuav tau xyaum hlub poj niam tiag tiag na, kom peb cov me poj niam Hmoob mas nej hlub hlub kawg nkaus na. Es tsis txhob cia cov me poj niam Hmoob quaj kua muag si lawm rau ub rau no, pom cov nej muab ntaus, muaj nqaij doog tawv xiav ntawd, cov ntawd mas hais rau nej os, ceev faj na. Muaj cov txiv neej uas nyob rau txawv teb chaws hlub hlub poj niam kawg nkaus, ua zoo tsam ib pliag lawv los tos tau coj tuaj lawm ces nej mob mob siab na, hlais rhe na mog. Es nco ntsoov hlub nej tej poj niam nyob rau xyoo 2026 os. Ntxiv tom ntej no no ces kuv los tham me ntsis txog rau ntawm uas xov xwm thiab xwm txheej Asia pib hauv Nyij Pooj tuaj mus. Hais li ntawd ces Nyij Pooj thiab Amelikas na, tam sim no ces Amelikas no mas lawv ua luam tsis poob pees os. Ces yog li ntawd Trump lawv khab nab twb mus hais Nyij Pooj ces Nyij Pooj tau loo muab yuav xa Nyij Pooj 550 phav lab dollar nyiaj tuaj rau Amelikas loo thwm tim Amelikas no lawm na. Qhov hais tias loo thwm rau qhov twg no mas tag los mas Nyij Pooj hais tias Nyij Pooj pom li cas mas loo thwm, tab sis hais tias daim original na, daim qhov xam nyas thib ib ntawd coj tuaj xwb ces Trump yuav loo thwm li cas los tau no na. Ok, ces qhov ntawd yog Trump li no na. Ok, ces npaj no ces lawv kuj piav hais tias Japan expect to grow, ces yog hais tias tuaj pov cov nyiaj no rau hauv Amelikas teb tag no ces lawv hais tias Japan expect its economic to grow, ces nws pom tias nws cov lag luam yuav nce siab heev ntxiv, ces nws tseem hais tias qhov growth no mas nws yuav accelerate next year, ces 2026 no lag luam yuav nce ceev nyob rau hauv teb chaws Nyij Pooj. Nws kuj hais tias lawv hais tias yog vim li cas no, lawv tias, oh, because we have a stimulus plan, ces lawv muaj nyiaj coj los loo thwm thi peev kom xev thas kiv kom lag luam nce no na. Yog tua yaaj li lawv muab nyiaj qiv rau laj thab npas siv pov tej no na, es kom lag luam nce no. Number 2 no mas tham me ntsis rau Kaus Lim Qab Teb na. Hais txog ntawm Kaus Lim Qab Teb no mas Kaus Lim Qab Teb kuj hais tias ntshe tawm nyob rau xyoo 2026 no mas lawv hais no, South Korean eye for greater autonomy puas yog no. Ces npaj no as an ally amid the US call for bolster defense capability. Ces tam sim no no ces Kaus Lim Qab Teb pom hais tias lub xyoo 2026 rau tau Kaus Lim Qab Teb tseem yuav free tshaj niaj hnub no thiab no. Tab sis mas txawm Amelikas yuav kom Kaus Lim Qab Teb haj yam loo thwm ntau rau nws poob kas nws lub teb chaws los qhov no yog ib qho zoo no. Rau qhov hais tias tam sim no ces Kaus Lim Qab Teb twb retake qhov uas wartime operation control, txhais tau tias yog muaj tsov muaj rog tuaj tua Kaus Lim Qab Teb ces tsis yog zoo ib yam li thaum ub peb saib es Kaus Lim Qaum Teb tua Kaus Lim Qab Teb, Amelikas yog tus khoo tus xaj kas ntawd na. Yog cov neeg Kaus Lim Qab Teb yog cov xaj kas hais tias yuav tua qhov twg, yuav tso lub khaib twg tseg tsis tso lub twg tseg no na. Yav zaum tag es tsov rog Kaus Lim Qaum Teb Kaus Lim Qab Teb mas yog nej mus saib muaj ib lub roob lawv sib tua, ces npaj no txog thaum yuav swb ces Amelikas yog tus xaj kas ne, ces Kaus Lim Qab Teb no tos Amelikas tej npoo, Amelikas kom thom ces thom xwb ne. Ces txawm yus twb yeej mus txog puag tom lawv lawm los Amelikas tias ua tsis tau tsis tau, lawv kom cia li cas thim rov qab thim rov qab no ces kav liam thim no na. Ces qhov ntawd yog qhov tsis zoo na. Ces tam sim no Kaus Lim tau control qhov ntawd lawm os. Number 3 na, number 3 no mas yog tham txog India thiab Amelikas. Hais txog India thiab Amelikas no mas lawv kuj piav me ntsis li no na, lawv piav hais tias uas no hais li ntawd ces Amelikas lub embassy thiab consulate na, cov xab tham thuj Amelikas nyob rau hauv India thiab cov hoob kas thuj nyob thoob plaws teb chaws India mas lawv kaw no. Lawv kaw tsis qhib lag luam rau lub 12 hlis ntuj 24, 25, 26, lawv kaw peb hnub diam na. Tiam sis mas lawv kuj muaj cov nyuj vib, cov lij vib thiab yog hais tias muaj emergency poj muaj appointment poj tej no no ces lawv kuj ntsib cov neeg ntawd thiab no na. Ces fais India ces India tsis txaus siab mas India hais tias yog nej kaw 24, 25, 26 no, what is gonna be mean for the visa application? Rau qhov lawv yuav thov visa tuaj Amelikas no ces India mas kub kawg nkaus ne sib txeeb visa tuaj. Ces npaj no qhov ntawd yog ib qho uas kub rau lawv heev no na. Dhau ntawd mas nej twb hnov hais tias Amelikas lub Supreme Court no thaum uas Trump yuav qhib H-1B visa rau lawv tuaj mas Trump yuav kom lawv mus xiam daim application fee yav tag mas yog 200 dollar, tam sim no yog 100,000 dollar na. Ces lawv mus foob Trump rau hauv Supreme Court ces los txog rau hnub no 12 hli ntuj 24 no ces Supreme Court hais tias Trump yeej muaj cai nce mus rau 100,000 rau daim visa H-1B ntawd no na. Ces yog li ntawd no ces Trump yog tus yeej thiab os. Ok, ces cov India no cov application lawv txawm kub npaum li no los yeej yuav daig no thiab, rau qhov tias nyob rau no mas nws kuj tsis yog India xwb, nws yog Philippines thiab. Muaj ib co nais khu tuaj teb chaws no yog Philippines thiab os, ces ib co nais maum yog Philippines thiab ib co yog thaj maum tej ntawd thiab na, es kuv muab tham me ntsis no rau nej. Number 4 no mas tham txog Kaus Lim qaum teb. Tham txog ntawm Kaus Lim qaum teb ntawd no ces lawv kuj hais tias yawg Marshal Kim kuj rov qab los mus tua ib lub coj luaj, lub coj luaj no mas yog lub long range ballistic missile. Ces lub no mas nws kuj tsis yog yuav thov thiab, nws twv Amelikas thiab lawv, tab sis tam sim no ces uas Rocket Man no tua heev dhau heev lawm ces Trump ignore nws na, Trump tsis thab nws na. Ces yog li ntawd raws li uas nim no KCNA uas yog kab npauj xiam ntawm Kaus Lim qaum teb ces lawv yeej hais tias Marshal Kim yog tus mus supervise lub coj luaj lawv tua no kuj yog ib lub tua tau ya zoo kawg nkaus, yog tua khab thab vij los yeej tau li lawm no. Number 5 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Philippines. Hais li ces nyob rau nram Philippines ntawd mas lawv nram lawv cov hiav txwv mas lawv muaj ib qho hu ua Exclusive Economic Zone no na nyob hauv hiav txwv ntawd. Ces ua cas lawv nyob nyob no lawv saib no ua cas Suav muaj ib lub nkoj ua rog twb nyob tom lawv qhov Exclusive Economic Zone lawm. Ces lawv thiaj li tso lawv cov nkoj ua rog ob lub mus muab Suav lub nkoj ntawd escort tawm. Ces lawv kuj muab Suav coj tawm ces Suav kuj txaus siab thiab Suav kuj tawm lawm, Suav kuj tsis ua li cas rau lawv thiab no na. Number 6 no mas tham me ntsis mus rau Pakistan. Nyob rau Pakistan ntawd no mas lawv piav me ntsis hais tias Pakistan no mas nws tus thawj tub rog mas yog tus muaj ib tib phum xoom xub no. Ces lawv hais tias ua li ntawd ne yog hais tias nws puas muaj qhov danger dilemma rau, puas muaj khuam ka das rau, rau qhov hais tias tsam no thawj tub rog nyob hauv Pakistan no raug President Trump loob qhom kom xa ib co tub rog mus nkag rau khej Gaza lawm na. Es yog li ntawd no yog nws tsis ua los tsis dhau, nws ua favor rau Trump no ho yuav ua li cas rau lawv sawv daws thiab no na. Rau qhov tias tam sim no mas Trump yeej yog ib tug phooj ywg zoo rau nws, nws twb coj tau tus president no yog tus prime minister hauv Pakistan tuaj ntsib Trump na puas yog. Number 7 no tham me ntsis mus rau Thaib na. Hais txog npa nham Thaib ntawd ces hais li ces hnub 24 tham tsheej, twb yog txog li 4 moos 20 ces cov uas nim no Cambodia ntawd nws tuaj lig teem tiag tiag mas 4 moos, tab sis 4 moos 20 lawv mam tuaj. Ces lawv nkag mus rau hoob ces lawv mus tham 35 nas this ces lawv lawb 5 moos ces lawv rov qab mus tsev tag lawm. Tab sis cov uas tuaj tham nyob rau thawj hnub ntawm lub 12 hli ntuj 24 no no ces yog lab dam secretary xwb no na, le kha thib kas xwb no na. Ces npaj no yog li ntawd no ces cov Joint Border Committee ntawd ces yuav sib tham nyob rau 25, 26. Tab sis hnub 27 kiag no ces yuav tsum yog tus uas nim no kas xuas lawm na, huas nab kas xuas sib tham, es yog hais tias lawv tham haum ces thiaj li xees li ntawd es kev sib tham yeej tseem yuav nyob rau hauv Thaib teb li hais os. Tab sis mas hais txog ntawm kev sib tham los nws tham nws Thaib muaj qhov strategy no mas Thaib hu ua mutual strategy no na. Qhov mutual no mas txhais hais tias ua pab uas ces la cas nws ces la cas nws, pab uas sib tua nws tua nws, zoo ib yam li tam sim no Russia thiab Ukraine thiab. Russia yeej tua Ukraine heev tas zog li, tab sis mas lawv kuj muaj team tuaj ces la cas nyob Miami thiab. Ukraine los yeej tua Russia tej ub no kawg nkaus thiab, tiam sis mas Ukraine kuj muaj pab ces la cas nrad thiab. No ces tiam uas 21 no lawv ua rog ces lawv ua li no lawm na. Thaum ub mas yog mus ces la cas no mas yuav nyees os, txhob sib tua lawm, es peb mus ces la cas tso ces tus twg los nws tau xwm kam las rau no na. Ces npaj no yog li ntawd ces lawv xwm ces lawv tuaj ces lawv teg raws ti nkaus ti nkaus Looj Ceeb ces yog li ntawd na. Ces kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws es kuv piav no ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob tim ub tuaj ces sawv daws paub tsawv mas, ces kuv tham li no rau nej. Ces tam sim no Thaib kuj pauv mus rau tus phem uas nej pom Russia Ukraine ua no thiab os. Ces Khab Mim thiab Thaib no mas nws mus li no lawm na, ces kev sib tua tseem tua nws. Thaib tua nyob rau 24 ntawd mas xuaj ntau ces yeej yog tua khaav mus txwv na, thiab uas nim no supply thiab logistics xwb os, nws tsis tau tua khaib thab ham na. Ok. Number 8 no mas tham me ntsis mus rau ntawm Phab Mab nyob rau hauv Mai Maj ntawd. Ces hais li ntawd ces tam sim no Mai Maj no lab thab npas thaj Phab Mab no nws kuj pom tau hais tias nws twb yut khoom am naj txij lub 2 hlis ntuj vas thib 1 2021 los rau tam sim no, thiab muab Oo Xam Xum Tshij lawv phav kas moos xab nis npam heem xaj ntawd coj mus kaw txog tav no ib txhia tuag lawm, tshuav tej tug mob mob laus laus tawm tsis tau thiab, yog li Oo Xam Xum Tshij tus kheej na. Ces yog li ntawd no ces cov uas nim no junta no lawv kuj txiav txim siab hais tias lawv yuav hloov, lawv yuav hloov tom chaw sib tua tod los nkag rau ntawm lub uas npav lem npoj, seb ho sib pov npav seb tus twg yog tus yeej. Yog hais tias los pov npav nyob rau hauv ho yog lawv phav uas nim no junta no yeej yeej xwb, rau qhov hais tias xab nis npam heem xaj cov nav kas moos raug txim tas ne yog. Ces yog li ntawd no ces keej guarantee yeej xwb, tab sis mas yeej no saib lawv puas khoo tau teb chaws no tim siv. Cov neeg paub txog qhov no mas lawv hais tias ua nws nim no ntawm lawv hais tias lawv hais siv tib lo lus xwb, lawv tias the junta government will face a long odds no, txhais tau hais tias tseem yuav muaj ib co teeb meem ntxiv tom ntej no ntxiv thiab no na. Number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Vietnam na. Vietnam no ces hais li ces xyoo no Vietnam mus khob qhov rooj tas zog pem Suav ces tam sim no ces pib lub 6 hli ntuj vas thib 1 xyoo 2026 no mus, ces Suav tau loo tuaj yuav Vietnam cov txiv, lus Meskas lawv hu ua jackfruit, lus Laus lawv hu ua txiv maj mib na, ho nej cov uas lus Hmoob nej hu cas, txiv ntsia nruas txiv dab tsi no loj loj ces txiv maj mib loj loj no xwb mas. Tiag tiag ces yeej yog txiv ntsia nruas tab sis yog phaum loj tshaj plaws yom. Ces cov no lawv yuav mus rau pem na, ces peb lub teb chaws Laus los yeej muaj dim fab a kaj mob xum mob xum rau ua txiv maj mib thiab ua txiv maj thu lias na. Es kuv muab tham rau nej tias yog tias Vietnam tsoo tau lub qhov rooj no, tej zaum yog hais tias Laus nej ho tsoo tau thiab no mas ub, yuav tau lag luam heev rau Thaib thiab Laus thiab Cambodia, Vietnam na. Ces number 10 tham me ntsis txog rau ntawm Cambodia, ces Cambodia thiab Thai border no mas lawv sau li no, lawv sau hais tias yeej Cambodia tuaj sib tham thaum 4 moos txog 5 moos li hais ntawd, ces lawv kuj tau approve agenda thiab tej no lawm me ntsis sib tham. Ces lawv tuaj lig 20 nas this tham 35 nas this, ces lawv tau loo tseem yuav tuaj tham 25, 26 mus txog rau 27 raws li lawv tus plan no na. Number 10 tham, 11 no tham me ntsis mus rau nram Malaysia na. Ok, ces nyob rau nram Malaysia ntawd thiab United Emirates ntawd, UAE ntawd na. Ces npaj no uas hais li ces tus khees hauv Malaysia tau mus ua kas moos sib tham txog rau United Emirates los yog hais tias UAE ntawd. Ces nkawd mus sib tham tid ces nws kuj mus qhib tau lub qhov rooj number 1 mas lawv hu ua Strength Diplomacy Thai. Ces lub uas kas thuj na, kas thuj no tus khees no mus sib tham lub no. Number 2 yog Strategic Partnership, ces nkawd kuj mus xis xam nyas ua phooj ywg ua ke nrog United Emirates. Ces nws kuj mus hais rau United Emirates hais tias Malaysia kuj yog ib lub teb chaws uas nws muaj cov neeg Muslim thiab tab sis coob tsis cuag li Indonesia, tab sis mas nws yeej yog ib lub teb chaws pro Muslim no na. Es kuv tham me ntsis li no rau nej, peb mam sib ntsib dua rov qab seb puas tau rau tag kis os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.